Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene nkhani zimakhala kukambirana nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi, tafuna tibweretsereni mawu a Mr Katakwe. Mr Katakwe makamaka akulankhula ndi a Bon Kalindo, president wa bungwe la Malawi First, the People First. Kulankhula kwawo, a Katakwe akunena kuti ayi, a Bon Kalindo, musapusitsa Amalawi kunena kuti ayi, zipani zonse zakumwera zipanga alliance kuti zigwetse MCP, chonsecho chimene mukufuna nchokuti muwinitse chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, chifukwa kuti inuyo nthawi zambiri malankhulidwe anu amaoneka kuti akusapota chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye zimenezo Akatakwe akukana kuti yayi, chipani china chilichonse kuno ku Malawi ngati chimadzithemba kuti ichocho ndi champhamvu, chikhoza kuwina chisankho, ndiye kuli bwino kuti aliyense apite pa chisankho payekha payekha. Kaya ndi MCP, ipite payokha, UDF ipite payokha, PP ipite payokha, DPP nawonso apite pawokha. Ulendo uno kulibe zokuti wina abisalira kuseri kwa nzache, chifukwa chokuti ngati angodzithemba, aliyense ulendowu ayende payekha payekha. Kuyenda kunena kumeneko kwa Mr Katakwe pano pa Nyasa Voice Box. Ndipo chonde, tikamaliza, musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena Mr Katakwezi ndi zoona kapena sizoona. Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Lero ndi pa 31 January 2025. Nkhani imene ndabwerera pano, ndifuna ndiwayankhe a Bon Kalindo, chifukwa sindikuwamvesesa bwinobwino, koma sindimamvesesa. Tsopano zotsatira zake, nthawi zina ndimatenga ngati kuti mwina mutu mwawo simuyenda bwino, pena kwaona chocho mwati misala chocho ndi imene iwo amachitira, chifukwa a Bon Kalindo amakhala ngati mneneri wa zipani zonse zimene zili zosusa boma, motengera ndi iwo mmene amagwirira ntchito yawo akamayankhula ma VN yawo. Nde nkhani lero imene ndifuna ndisukuluze ndi imene iyi, motengeranso ndi kafukufuku wanga amene ndafufuza paja. Sindimangoyankhula chinthu, koma ndimayamba kaye ndaponda pa ground, pabwalo, kuunguza, kuona kuti kodi pabwalo pa nkhani Amalawi akuti chani. Komanso munthu akamayankhula ma VN, asaone ngati ife sitimvera. Ine ndimamvera ma VN aja, cholinga choti ndiwazukute mwabwino mundimutenge, moyipa mundimutenge, ndi zonse ndiziunjikapo. Nde ndiyambe kuzukuta chimodzimodzi, kuchiunjikapo, ndikumuona munthu yokuti kuti munthu uyu maganizo ake amaganiza motani. Ndanena kuti a Bon Kalindo amakhala ngati mneneri wa zipani zosusa boma, chifukwa mmene inu amayankhulira, mumaona akamayankhula muja akuti zipani zosusa boma zonse zikhale pamodzi, zithandizane kugwesa chipani chimenechi cha MCP chimene chikulamulira zikomo. Koma iwo akamayankhula zinthu zawo zimakhala zosamira ku chipani chimenechi cha DPP, kuti ndicho chimene choyenera kukhala pasogolo kuti athane ndi boma limene la Chakwerali. Nde ndifuna ndiyankhe pamenepo kuti abwana Bon Kalindo, choti muziwe chonena kuti zipani zina sizidakhozedwa kuti zikhale zipani kuti zikhale zongothandizira, zosalowa boma. Wina aliyense akamayambisa chipani amakhala ndi cholinga. Aliyense akamaononga ndalama kuonongera chipani, chimene amafuna munthuyo, amafuna upresident. Anankhumwe akufuna upresident, Atupele Muluzi akufuna upresident, Adaliso Kabambe akufuna upresident, Apite Mutharika akufuna upresident. Onse pamene popo akufuna upresident. Nde ndimadabwa mukamabwera, mumabwera ndi kunena kuti 50 plus 1 si sitingayikwanise, uje tiye zipani zonse tikhale pamodzi, tigwetse chipani cha MCP. Kodi inu menso mumanena kuti MCP kulephera kuyendetsa dziko, ndipo palibe amene angayivotere MCP, ndiye bwanji mukuiopa kwambiri MCP, kuti igwesedwe MCP, ndiye kuti zipani zonse zikhale pamodzi? Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti kodi chikhala 50 plus 1, chikadachitika ndi chani? Mmene zilili zipani muja, UDF, DPP, PP, PDP, UTM ija, mmene zilili zipani zimene zija, kodi pakanakhala kuti palibe 50 plus 1 uyu, zikanatani? Zikadakhalatu chimodzimodzi, chifukwa mavoti aja, kuti mwaone sizimeneja, mavoti aja ndi ogawanagawana, mavoti akugawagawa. Nkhani imene mumayankhula inu yonena kuti umodzi kuti ndi wofunikira, umodzi inde ndi wofunikira, koma inuyo mukanaonesesa kuti kodi ndi ati amene adayambisa kuti kumwera kujako kuzikhala zipani zochuluka chochicha, inuyo mukanapanga attack chipani chimenecho. Koma mumayankhula mwa mkulu wiko, mwa ushasha, mumakuchulukisa kwambiri ushasha ma VN anu. Koma anthu ozindikira amakudziwani kuti inu a Bon Kalindo zimene mukuyankhulazi mukusamira ku chipani cha DPP chimene inu munatiuza mbuyo mukuti tichichose bomamu, ndipo Amalawi adachichosa. Zotsatira zake tidayika MCP mothandizana ndi zimene mumayankhula inu zoti zipani zikhale pamodzi zithane ndi chipani cha ujeni cha DPP, ndipo MCP ja idawina. Ndiye leronso inu mumafuna kuti zipani zonse, chifukwa choti MCP yo simukuyifuna inuyo, ndiye mumafuna zipani zonse zithandizanenso zichosenso MCP ja, zikhale mbali ya DPP, chifukwa choti inu DPP yo mukuyifuna. Ndiye chimene ngakuwuzeni bwana Bon Kalindo chona kuti aliyense ali pamalo pake, aliyense ali ndi chipani chake. Kaya 50 plus 1 sitingayikwanise, amene angayikwanise 50 plus 1 yo, ameneyo azawina dzikoli, chifukwa nokha mukumanena kuti palibe chipani chimene chingapeze 50 plus 1 ngakhale cha MCP. Nokhaso mukuti zipani zikuyena kuti zikhale pamodzi cholinga choti ayipeze 50 plus 1, ayigwesere MCP. MCP imene singapezenso 50 plus 1 yo, pamenepo mutu mwanu mukuyenda bwino? Nde ine mukuzindikira kwanga, ine ndidayankhula mawu onena kuti kuchuluka kwa zipani kwa ku Malawi, olo zipani chipani chilichonse chitayima pachokha, koma palibe, olo pakati paja pakhale chipani chimodzi cha MCP chokhachicha, koma palibe chipani chimene chingapeze 50 plus 1. Palibe. Angakhale wa MCP sangapeze 50 plus 1. Chipani chilichonse, olo awo a DPP akamanena kuti, "Ah, UDF inuyo 50 plus 1 simungayipeze, mujoinane ndife," amadziwa so iwo a DPP kuti 50 plus 1 yo sangayipeze. Ndi amafuna awagwirise anthu, awazilekezeke, awapwambwanise anthu azipani zina, awapeperese anthu azipani zina, awathandizire iwo akayika bomamo basi, aziyamba zawo zija kumazunza anthu, kumamanga anthu amene awayika, amene awachite iwowo zabwino, ngati mmene zidakhalira muja acheya Atupele Muluzi, achina Lucius Banda, ambiri anamangidwa chifukwa cha khalidwe la chipani chimenechi cha DPP, atawukira ku chipani chija cha UDF. Nde a DPP mumafuna zinthu zimenezo kuti mutamazichita, zipani zambiri zichatu zili ndi mantha. Kodi inu a Bon Kalindo mukanakhala kuti nzeru zanu ndi zokhwima bwinobwino, mukanakhala kuti mumafunira Amalawi zabwino, bwezitu anthu mukuwauza kunena kuti, "Ah, akuluakulu, chipani chimene chidayambisa kugawisana mavoti kumwera kuno kuti kuchuluke zipani zochuluka ndi chipani cha DPP." Ndenu mukanapanga, mukanayesesa kupanga ma VN anu mmene mumayankhulira muja, kupanga attack chipani chimenecho kuti chitheretu chipani cha DPP ndi zoyankhula zanu zija, ndikuwauza achina atanyu wanu aja onse aja, achina Bakili Muluzi, kuwauza kuti tiyeni tonse zida zathu tilozese ku chipani cha DPP, chifukwa ndi chimene chidapangisa kuti kumwera kuno kuchulukane zipani. Kodi ndi chimwe lanji limene adalakwisa acheya kumutenga mulomwe kumuyika chipani cha UDF? Si alomwe lomwelo ndi amene munayamba kumamunamiza Bingu choti atachokani kumeneko, tiyeni ife tikhale patokha basi, zilibe kanthu, ayawo amene atimenyera kapeniwo tangwagwirisa ntchito basi, iwo ndi makape basi amenewo, tiyeni ife alomwe tizipanga zathu, ndife anthu ozindikira. Ndiye ndikuzindikira kwanuko, lero muli kosusa boma, lero mufunanso acheyawo omwe aja akuthandizeninso, chifukwa to achewa sangakuthandizeni, Atumbuka sangakuthandizeni. Inu ngati muli ndi anthu amene mumadalira kuti muzagwiritsa ntchito, ndi acheyawo. Ndiye chimene ngakuwuzeni ndi chakuti inuyo a Bon Kalindo si mneneri wa chipani cha UDF, si mneneri wa chipani cha mwina ndi cha DPP cho, chifukwa inu ndi a DPP kale, tinena chimenecho. Koma inu si mneneri wa UTM, si mneneri wa chipani ka cha Odya Zake Alibe Mulandu, si mneneri wa chipani cha PDP. Inuyo ndi mneneri wa chipani cha DPP, chifukwa inu mumasapota chipani cha DPP. Nde ngati inu mumasapota chipani cha DPP, ngati mwadyera ndalama anthu a DPP, ndalama zimenezo, kaya anakuwuzani kuti ngati aluze zisankhozi kuti ndekuti akuphani, machimo amene ife zimene zisatikhuze. Ife sitingapange alliance ndi chipani cha DPP, sizingatheke zimenezo. Tapanga nacho alliance kangati chipani cha DPP cho? Tidamutenga Bingu, kachipani kake kosa kwana anthu kaja kamene kamangozungula Malawi yonse, anthu 15 osakwana ochivotera. Tidamutenga amene uja kumuyika pasogolo pana kusogolera chipani cha UDF kuwina masankho. Zikanakhala kuti iye uja sadaukire, kuwukira kumene adapanga kuja, UDF ikadakhala lero ili kunja kwa boma pano pabwezi pando ujawo utachoka kumwera kuja mmene zili muja, bwezitu anthu akungosinthanasinthana. Koma pulani iyi imene mukumapangayi, muziwe kuti pamene mukuwakumbira anthu ena dzenje. Dzenjelo mungathe kugwera nokha, chifukwa zimene mukulimbikitsa ndi zoona kuti zipani zonse zakumwera zikhale pamodzi, cholinga choti muthane ndi anthu a chigawo chapakati. Chonsecho mukudziwa kuti pakati ponso pali anthu ena amene amasapotanso zipani zakumwera komweko. Kodi anthu amene aja akamaona inuyo mmene mukuchitira zinthu zanu, mmene mumayankhulira mayankhulidwe anuwo, mukuona ngati anthu aja alibe nzeru? Mukuona ngati anthu aja ndi zisilu? Ndi chifukwa chake anthu amangoti boma ndi lomweli, boma ndi lomweli, chifukwa akuona ndi mmene pa ground palili, akuona ndi mmene inu mukuchitira. Kuyankhula kwanu kumakhala kobweretsa tsankho, chifukwa inu simunganena kuti zipani zonse zikhale pamodzi athane ndi MCP. Palibe zimenezo. Chipani chilichonse ngati chikudzithemba kuti chiwina, tiyeni tipite ku masankho, owinayo akawina kapo kaya 50 plus 1 wina akapeza, zilibe kanthu. Amene atakawinayo ndiye kuti chipani chimene chili bwino, ndiye kuti ndi chabwino, kaya chikulamulira dziko, kaya sichikulamulira dziko. Kaya izawina DPP, tizanena kuti a DPP yo ndiye kuti mwina anthu ayiona, mwina imachitira anthu ena akenso zabwino amene ayiwinisa DPP yo. Kaya izawina MCP, ndiye kuti anthu ena azanena kuti ndiye kuti MCP imene yawina iyi, ndiye kuti anthu ena akenso amapangira zabwino. Kaya izawina UDF, chimodzimodzinso. Kaya izawina UTM, chimodzimodzinso. Kusiyana ndi kuti mukhale mwamisala choncho chimene mukhalira basi ku daily tizingomva basi inuyo kukhala ngati mneneri wa zipani zimene zili zosusa boma. Takwiya tu ife, takwiya chifukwa inuyo mukamayankhula muja mumazemberera kwambiri, mumakhala mukuzemberera chipani chimene cha DPP kuti zipani zinazo zikhale chipani cha DPP achiyike pasogolo, zipani zina zibwera pambuyo. Mumakhala mukuzemberera choncho ngati anthu ena anakutamani pazana apa, munatulusa ka audio kena kakenso kokhala ngati mukuyamikira pang'ono UDF iyi, komano panopa mukuyankhula mwabwereranso mmene munalili, mmene mumayankhulira za DPP uja mwabwerera. Imeje nangokhala nyumwiza chabe kwaona anthu kuti kodi anthu ayankhula zotani. Inu anthu akukudziwani bwinobwino kuti inu ndi ya DPP, inu ndi mulomwe, ndipo simulola kusapota chipani china kupatulamo cha lomwecho cha DPP cho. Ndelo ngati vinyo watha ku chilomweko, ngati vinyo watha, ngati vinyo mwagawana ku chilomweko, asiyeni anthu azipani zina. Ali ndi ufulu woyima paokha, alinso ndi ufulu wopanga alliance, koma alliance singachitike chifukwa choti inu munatenga ndalama zochuluka ku chipani cha DPP kuti muwinise chipani cha DPP. Sizingatheke zimenezo. Tidaona a UDF akuchitisa convention, atayitana a MCP, mudazapita kumachinga koka kumana ndi Atupele Muluzi, makauza za mabodza umene kuja. Ife tinaziziwa zimene zija mumapanga zimenezo. Mwayiwala kuti chipani cha UDF chili ndi malamulo, komanso ndi chipani pachokha. UDF imapanga zinthu mwayokha. UDF si chipani choti chikhoza kumangosatira fundo za DPP ngati kuti chipanicho ndi cha DPP. DPP ndi UDF ndi zipani ziwiri zosiyana. Pamenepo ndiye mumvesese. Inu a DPP mumanena kuti dziko munayendesa bwino, chimene mukuopera kumasankho ndi chani? Inuyo mukanakhala munayendesa dziko libwinotu, sibwezi mukuopa kumasankho. Muone apa a MCP akuti awina 50 plus 1 ayipeza. A MCP akumanena choncho, achaina akewo. Koma inu a DPP inu mantha, mukuchita mantha chani? Mukudziwa kuti anthu sangakuvotereni inuyo chifukwa chona kuti munawononga dzikoli, komanso mukudziwa kuti mwabalalisa anthu kwambiri chipani muja. Omwe wachina Boni Kalindo ndi amene amakuthandizirani kuchigawa chipani chija. E adati omwewo a Boni Kalindo amayankhula nthawi ijayi kudana akuti nako nda anankhumwa kulolera kuthandizira kuchiphasula chipani cha DPP. Akuti apita omwewo convention, palibe zopita zopanga ujeni convention, ku convention palibe zopikisana, apita yomweyo basi. Komatu yomweyo Boni Kalindo amene anatiuza nthawi imeneyo mu 20 mu 20 mu 2017, 2018, adatiuza kuti apita Mutharika akalamba, akulephera kugwira ntchito, akulephera kutumikira Malawi chifukwa chakukalamba kwambiri. Omwewo amadana ndi munthu wawo wakumulanje. Boni Kalindo ndi wakumulanje, akudananso ndi munthu wawo so wakumulanje. Kana pasidwa zingati kwa Mutharikaku, koma banja limene ndi lodala eti. Inu mamu ndi mukanathandizana, wina aliyense akanayima pamalo pake kummenyerako uja nankhumwa uja nkhondo amene uja kuti chipani chija chichoke m'manja mwa Mutharika, kuti mwina chipani chija chikhale chabwino. Koma kumangokakamira basi chipani pacholo basi, pacholo basi, chilichonse pacholo basi, president, vice president pacholo, secretary general pacholo, chilichonse pacholo. Lero chipani mwachiwononga, ndiye mufuna muitane anthu azipani zina kuti akuthandizeni. Ayi, aliyense ayenda payekha. Aliyense kuchipani kwake ali ndi mavuto kuti akhoze. Tidanena kale ife anthu a UDF onena kuti ife olo zitavuta bwanji sitingayende kunkhwapa, sitingakhale kunkhwapa kwa chipani china, makamaka chipani chake cha DPP. Komanso ine monga Katakwe pandale ndidanena kuti UDF itabwereranso ku DPP, ndikuti UDF yo izakhala kuti yatheratu pamenepo, izangothesedwa, chifukwa mwayi ngati uwu suzapezeka. Zisankho za 2019, inu mukudziwanso kale m'misonkhano ya UDF mmene imakhalira anthu, kumakhala khwimbi la anthu ochuluka kwambiri. Misonkhano ya UDF anthu amango, anthu kumangoopa kuti koma na UDF aye. Chisankho chitafika, zinapezeka kuti Malawi yonse UDF munayipasa mavoti, osati ndi amene anavota anthu, koma ongoyipasa kubera kumene munabera kuja, munangochosa mavoti a anthu amene adavotera a UDF, kungowasiyira mavoti okwanira 200, kwapeperesa cholinga chiti kusogoloko asazakhale ndi mphamvu, angothesa chipani chawocho, azingokhala nkhwapa mwa inu anthu a DPP, kuti aziziona ngati iwo alibe anthu, ndi osakwanira. Inu mmene ilili Malawi, olo iniyo anthu ena amene mumavomereza zimenezi kuti ha UDF Malawi yonse ifeyo tidapeza mavoti okwana 200, izingatheke kumangochi kumalembesa anthu okwana 300 chakuti 300 chakuti 1000? Nde Mangochi cha imeje ndi ya UDF, Machinga UDF, Balaka UDF, Zomba UDF, ukuyimalowa pana Mulanje, ukuyimalowa paka na Dezamo, kumaolokera uko kuje Salima uko, uko pano kupoto komwe maboma ena ndi enawo, UDF imalowa umene uja, ingapeze mavoti okwana 200,000 okha? Iniyo lomavomereza anthu inu kuti ah, tine ifeyo apapa tingokhala kumbuyo kwa DPP chifukwa chipani chathuchi anthu samachikonda, mavoti kolimesa oyipayo, chifukwa mavoti anachita kukupasani, kungokuyikirani, si mavoti amene anavota anthu. Anaba zisankho za mavoti ama MP anabera, makhansalaso kuberaso. Iniyo DPP ikanakhala kaswiri, ikanakhala ndi chipani cha mphamvu, ndi chipani cha UDF ndi cha DPP, ikanakhala DPP ndi chipani cha mphamvu, ma election amene achitika posachedwa paja, ndi chifukwa chani UDF, chipani chimene mumachinyozesacho, chipani chimene mumati chopanda anthucho, chimene samachikonda, ndi chifukwa chani chinakwanisa kupeza mipando yokwanira iwiri ya ma MP ndikupezanso makhansala awiri a ma MP? Ndikunena tu zisankho izi zimachitika posachedwa pa za ma election zobwereza zija izi. Kwina kunaberedwa, kwina anamwalira ma MP kumene kuchako. Ndi zimene ndikunena ine. Ndi chifukwa chani UDF idakwanisa kupeza mipando iwiri ya ma MP, iwiri ya makhansala, DPP pando umodzi wa MP, pando umodzi wa khansala? Ndi chifukwa chani inu pamene wasaona kuti UDF ndi chipani chimene amachikonda anthu kumwera konse kuja? DPP simakondedwa ndi anthu, imangogwirisira ntchito ndalama, kumatenga ndalama mmalole basi, umapasa anthu zimalole azipita ku misonkhano, koma sikuti ndi chipani chimene amachikonda Malawi. Ndero lino anthu ena mukupepera kwambiri kumayamikira chipani chimene cha DPP, mukuti ah, DPP ndi imene kuoneka kuti ingathane ndi MCP, ifeyo a UDF atiyeni basi tingowathandizira amenewa basi, nakasi ifeyo sitingakwanise patokha kuwina. Iwo iweyo sungakwanise patokha kuwina, nde ukumuthamangirayo angakwanise payekha kuwina? Sizopusisana tu izi. Ndidanena kale kunena kuti chisankho ichi chikubwerachi palibe chipani chimene chingapeze 50 plus 1, koma chisankho chidzachitikaso. Chisankho ichi chikamadzachitika kumeneko, kumene kuti azakhale tsopano za migwirizano, chifukwa zipani zidzakhala ziwiri, zidzakhala zoti ka ena azangosankha kungokhala chete kuti ife sitipikisana nawo, sitathandizira ena, tingokhala basi paize. Zidzatengeranso ndiwo mmene achionera, mmene azionera pa nthawiyo, koma zipani zidzasala ziwiri. 50 plus 1 ngati osapezeka, zipani zidzasala ziwiri, cholamula, chosusa boma. Ngati cholamulacho chidakhala chapeza mu top 2, ndikuti zipani ziwiri zidzatikitana. Kotikitana kumeneko azaoneka kuti wodi wamuna ndi ndani, osati anthu athese zipani zawo kuchifukwa icho uku kuli 50 plus 1. Chabwino, inu aboni Kalindo amene umakakamira za 50 plus 1, tiyeni tikapanga alliance ndi chipani cha DPP, chifukwa chaona kuti kuli 50 plus 1, ndi 50 plus 1 zikufunika kuti zipani zonse ziphatikizane. Kodi 50 plus 1 yo inabweratu basi? Ngati inabwera 50 plus 1, ndikuti inabwerera kuti zipani, anthu ena azipani zina ndi zina zithesedwe. Kodi 50 plus 1, ubwera kwa 50 plus 1 inabwerera kuti chipani cha UDF chitesedwe, UTM itesedwe, PDP itesedwe, PP itesedwe? Sizinabwerera. Ndifika kadayika kunena kuti ngati zipani sizinakwanifike 50 plus 1, ndiye kuti zipani zimayenera kuti zipitenso kumasankho. Adapangira pamenepo. Nde 50 plus 1 mwina mumayitanthauzira Boni Kalindo molakwika. 50 plus 1 sinabwerera kuti ithese zipani zinazi, basi zizingokhala zikuthandiza chipani cha DPP, chipani choyipayipa ngati chimenecho. Zimenezo sizingatheke, mukazibweze ndalamazo. Ndibwerezenso, chifukwa pali zipwambwa zina zikuchulukirachulukirabe kumayankhula maboza kufuna kubalalisa anthu chipani cha UDF, kumati kuti UDF ikupita ku MCP. Ndikuwuzeni inu azipwambwa kumene muliko kuti chipani cha UDF sichikupita kwina kulikonse, chipezeka nawo mugulu la zipani zimene zikupikisana nawo. Ngati ena akukuwuzani zimenezo, angofuna inuyo akubalalise. Paja anthu inu ndi otengeka, adakuonani kale. Ambiri inu mwina ku sukuluso simudapite, ndiye mumangotengeka ndi zina zilizonse. Kukangobwera nkhani zamabodza ngati zimenezo, mumatengeka kwambiri kuzikhulupirira nkhani zija. Oyipayo mumapasa matama, chifukwa oyipayo nkhani izi amazibweretsa ndi zifukwa, amafuna kuti inu akupepereseni, akubalalise ngati mmene zikukhaliramo. Pamenepo ndamaliza mukuyankhula kwanga, koma chachikulu pamenepo inu, chimene chachikulu chimene ndayankhula mu VN yanga ndi chakuti chipani chilichonse chipita pachokha, chifukwa aliyense akufuna upresident. Ngati mukuopa kuti simungakwanise kugwesa chipani chimene cha MCP chi, ngati muku kuli bwino mungothesa chipanicho. Koma amene sakuyopa 50 kuti tiyeni tikatikitane nacho chipani chimene chikulamuliracho, chifukwa olo chabwino patakhala kuti kapena tiyope 50 plus 1, nde tikayopa 50 plus 1 tithawira kuti muthesa chipani chanu basi, muthandize chipani cha DPP kuti chikhale chamoyo. Chifukwa ngati mukuyopa 50 plus 1, a DPP so akuyopa 50 plus 1 yomweyo, nde inu mukupita kwa DPP koko akaphatikizana nawo, iwo akhale pasogolo. Kodi chipani chanucho chikhala moyo? Chithesedwatu chipani chanucho. Ndekuti sonse chipani chimenecho, ngati mukuopa kupita kupikisano, ndekuti chimodzi ndi kusalenda, ndeuyo mukuyisalenda kuti simungayikwanise. Kuli bwino kungokhala osapita nawo kupikisanoko, kusiyana ndi kuti muthandizire chipani cha DPP, chipani choyipa, chipani chimene chatizunzitsa ife a Malawi. Inu mukudziwa za nkhanza zimene zinali mu nthawi ya DPP. Inu mukudziwa za mavuto amene takumana nawo ife mu nthawi ya DPP. Palibe amene sakudziwa mavuto amene takumana nawo ife mu nthawi ya DPP.